Agus madainn mhath dhuibh, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh, agus gu bheil sibh ann an dèidh thonn, agus gu bheil sibh deiseil airson sgeulachd no dhà a leughadh còmhla rium. Is mise Seòna, agus seo Bookbug, agus mar as àbhaist, tha sinn an seo airson seisean sgeulachd a dhèanamh còmhla ribh air an madainn Diciadain a tha seo. Nise, cò ris a tha an tìde coltach far a bheil sibhse? Tha mise a' coimhead a-mach air an uinneag an-dràsta, agus tha beagan gaoth ann, agus tha mi a' faicinn sgòthan, agus tha an adhar car gorm cuideachd, agus tha mi an dòchas gum faic sinn grian nas fhaide air adhart anns an latha. Nise, mar as àbhaist, tha sinn a' dol a thòiseachadh seisean Bookbug le bhith a' seinn, agus dè an t-òran a bhios againn airson Bookbug? Bidh teddies a' dol air ar n-uchd mar seo, agus bidh làmhan a' dol suas agus sìos, agus bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson dà sgeulachd a dhèanamh còmhla rium. Nise, a' chiad sgeulachd a th' againn an seo, tha e mu dheidhinn creutair rudeigin annasach nach fhaigheadh tu lorg air anns an taigh, no tha mi an dòchas nach fhaigheadh, agus tha caraid bheag aige cuideachd, agus 's dòcha gu bheil agaibh air fear sin anns an taigh, leis gur e luchag a th' ann. Ach tha mi an dòchas a-rithist nach fhaigh, oir bidh iad a' dèanamh tòrr mòr fuaim. Nise, tha mise a' dol a chur Bookbug sìos, mar as àbhaist, agus tha sinn a' dol a thòiseachadh le Tha Mathan air mo Chathair, agus chaidh seo a sgrìobhadh le Ross Collins. Tha mi an dòchas gu bheil sibh suidhe stòlda agus gu bheil sibh gu math comfortable. Tha Mathan air mo Chathair. Tha e cho mòr 's an rùm cho gann. Beàrn beag dhòmhsa chan eil ann. Chan eil sonas ann do luch is mathan a bhith a-staigh an-còmhnaidh airson aon chathair. Seall air feuchainn ri cur a-mach às a' chathair aigesan. Ged bhithinn-sa le fearg nam shùil, cha ghabh esan dragh no idir diù. 'S beag meas càit a bheil e dhachaigh, am mathan sin a tha air mo chathair. Canaidh mi gu bheil e snasail, is abair thusa aodach spaideil. Tha daonnan às an fhasan, ge-tà, chan e seo a dhachaigh. Fàg mo chathair, is gheibh thu pàirt, ach cha robh sin gu mòran feum. Cha do rinn esan ruith no leum, gus tilleadh gu a dhachaigh fhèin. Dh'fheuch mi clisgeadh agus crathadh, a' leum a-mach 's mi nam ghràis. Ach 's ann airsan a bha a bhathais, 's cha do ghluais e às mo chathair. Tha mathain airidh air meas is spèis, chan eil iad pailt sa chruinne-cè, ach canaidh mi seo, is mòr am beud, nach eil am fear seo an cois a threud. Seall cho fada air falbh bho chèile 's a tha iad. Sin e! Gu leòr, gu leòr dhan an trì. Tha am mathan seo gam fhàgail tinn. Tha mi sgìth, tha mi sgìth, a-mach à seo 's gum faigh mi sìth. Seall, tha am mathan a' fàgail. Saoil càit an tèid e? Tha sinn ag aithneachadh dè tha seo. Chan fhaic sinn mòran dhen seo aig an àm sa dhen bhliadhna. Ach nuair a bhios i fuar agus reòite, bidh sinn a' faicinn Sneachd, nach bi? An urrainn dha sin taigh a mhathain? Hey! Tha luch-nachadail air mo phlaide! Agus sin agaibh an sgeulachd mu dheidhinn mathan a bha air cathair na luchaig. Nise, nach robh sin annasach? An deach sibhse riamh dhan an taigh agaibhse agus am faca sibh rudeigin nach bu chòir a bhith ann idir? Uill, tha e car neònach a bhith a' lorg mathan nad chathair, no fiù 's luchag nad leabaidh. Tha mi an dòchas nach fhaigh. Nise, airson an dàrna sgeulachd a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinne a' dol a leughadh mu dheidhinn luchag bheag eile. Agus seo agaibh, Luchag Bheag aig Sgoil Sholais na Gealaich. Agus chaidh seo a sgrìobhadh le Simon Puttock agus Ali Pye. Seo Sgoil Sholais na Gealaich. Tha giobag gealaich air an clag a bhualadh, agus chì sinn gu bheil an t-ialtag-oidhche, an cat agus a' chailleach-oidhche air an t-slighe. Ach tha cuideigin a dhìth, agus b' e sin Luchag Bheag. Seo a' chiad oidhche aig Luchag Bheag anns an sgoil, giobag gealaich, agus bha i a' faireachdainn uabhasach diùid. B' i a' chiad tè a-nochd agus chaidh i air falach air cùl nan cùirtearan. "Am faca duine an sgoilear ùr againn?" arsa Giobag Gealaich. "Am faca duine Luchag Bheag?" Chuir a' chailleach-oidhche a sgiath os a cionn. "Seadh, Cailleach-oidhche," arsa Giobag Gealaich. "Chan fhaca mise Luchag," thuirt Cailleach-oidhche. Chuir cat a spòg an àirde. "Tha mi duilich, ach chan fhaca mise Luchag nas motha," ars ise. "Ialtag-oidhche," dh'fhaighnich Giobag Gealaich, "am faca tusa Luchag Bheag?" "Ò, chan fhaca," ars an t-ialtag-oidhche. "Chan fhaca mise Luchag Bheag a-riamh." "Nach neònach sin," arsa Giobag Gealaich. "A Luchag, a ghaoil, a bheil thu an seo?" Nise, bha Mamaidh Luchag air maoidheadh air Luchag Bheag. "Dèan cinnteach gum bi thu modhail." Is mar sin, "Tha mi seo," arsa Luchag, ann an guth beag bìodach, guth cho ìosal 's nach cluinneadh tu i. "Na bhruidhinn duine sam bith?" dh'fhaighnich Giobag Gealaich. "Mise, mise," thuirt e, dh'èigh Luchag, "agus tha mi air falach bhon a tha mi cho diùid." "Ach cò agus càit a bheil thu?" dh'fhaighnich Giobag Gealaich. "Is mise Luchag, agus tha mi air falach air cùl nan cùirtearan." Rinn Giobag Gealaich gàire beag agus thuirt i, "Uill, a Luchag, bhon as aithne dhuinn a-nis cò thu agus càit a bheil thu, nach tig thu a-mach gus am faic a h-uile duine thu?" Nise, bha Mamaidh Luchag air maoidheadh air Luchag Bheag, "Dèan cinnteach gum bi thu modhail." Rinn Luchag sin agus chrùb i a-mach bho chùl nan cùirtearan. "Abair cleas falaich," arsa Ialtag. "Nuair a bhios mise air falach," thuirt a' chailleach-oidhche, "bidh pìosan dhìom a' stobadh a-mach." "Mise cuideachd," arsa Cat, "agus nì mi dranndan aig an fhosgail." Nì sinn gu dè tha na dranndan aig Cat nuair a bhios e a' dèanamh fuaim nuair a tha e toilichte. "Is caomh leamsa a bhith air falach," arsa Luchag. "A bheil fhios agad gu dè?" arsa Giobag Gealaich. "Nach cluich sinn falach-fead an-dràsta fhèin. Tha ùine againn mus gabh sinn greimeag bìdh mheadhan-oidhche." Dhùin Giobag Gealaich a sùilean. "Nise, feumaidh mise ur cuideachadh an seo. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, 8, 9 agus 10. 10, Dhèibhidh, a bheil sibh deiseil? Làrach, giobag, gealaich, cailleach, oidhche sa bhad. Cha mhòr gun robh pìos dhi nach fhaiceadh tu. Lorg i cat gun mòran oidhirp. Bha cat cho toilichte le h-àite-falaich is gun robh srann àrd aice. Lorg giobag, gealaich, ialtag ann an diog. Bha e air dìochuimhneachadh gur e glainne a bh' ann an tanca an èisg 's gum faiceadh tu tràth. Ach cha lorgadh giobag, gealaich luchag an àite sam bith. Saoil càit a bheil luchag? Nach e luchag a tha math air falach, arsa giobag, gealaich. Tiugainn, seallaidh sinn uile. Sheall iad dha na poitean peantaidh. Agus sheall iad air muin nam preasan, agus sheall iad fo shiubhal de dhuilleagan àraid. Ach cha robh sgeul air luchag an àite sam bith. Ò, mo chreach, arsa giobag, gealaich. Cha bhi m' athair luchag idir toilichte ma tha sinn air a call. An uair sin, chuala giobag, gealaich gàire beag fann. Tha siud dìreach coltach ri luchag bheag, ars ise. Hì hì. Rinn luchag gàire eile, cha do lorg sibh mi. Tha sin ceart, a ghaoil, fhreagair giobag, gealaich, ach tha thìde againn na greamagan bìdh a ghabhail. Siuthad, nach tig thu a-mach gus am faic sinn uile rudeigin math a dh'ithe sinn. Liùg luchag i fhèin a-mach bho h-àite-falaich. Bha i air a bhith a' falach ann an sìtheanan àrd giobag, gealaich fad na h-ùine. Sin i fhèin, luchag, arsa giobag, gealaich, is i air a dòigh. 'S tu as fheàrr a th' ann gu falach. Agus dh'aontaich cailleach oidhche, ialtag agus cat. Bha luchag bheag cho toilichte 's gun do dhìochuimhnich i gun robh i diùid. Agus cha deach i air falach bho a caraidean tuilleadh. 'S e sin, mura biodh iad a' cluich falach-fead. Sin agaibh a-nis, uill, siud agaibh sgeulachd mu dheidhinn an luchag bheag agus a' chiad latha aice às an sgoil. Nise, a bheil sibh ag aithneachadh dè na litrichean a tha seo? 'S e an aibidil a th' ann, an nì sinn trì còmhla? A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, R, S, T, U. Seo a-nis, uill, tha mi cinnteach gum bi sibh gu math eòlach air an aibidil agus air cunntadh mun àm a thèid sibh dhan an sgoil. Nise, anns an sgeulachd a bha siud, bha luchag bheag a' dol dhan an sgoil airson a' chiad turas. Agus tha mise a' tuigsinn gum bi tòrr mòr agaibhse a' dol dhan an sgoil airson a' chiad turas cuideachd, às dèidh dhaibh saor-làithean an t-samhraidh a bhith seachad. Nise, tha mi an dòchas nach eil cus eagail oirbh, agus tha mi cinnteach, gu math, math cinnteach, gum faigh sibh lorg air caraidean air a' chiad latha agaibh. Agus cuideachd gun robh caraidean agaibh às an sgoil-àraich a bhios cuideachd às an sgoil còmhla ribh, agus bidh sin math fhèin. Agus na bi eagal sam bith oirbh, agus tha sia seachdainean agaibh a-nis de làithean saora, agus tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Uill, gu mì-fhortanach tha sinn aig deireadh seisean an-diugh, ach tapadh leibh airson a bhith còmhla rium, agus chan eil gu bhith againn ach aon seisean Bookbug Gàidhlig eile, mus bi na làithean saora ann. Agus mar sin, chì mi sibh aig 10:30 air madainn Dihaoine. Agus 's e sin an seisean mu dheireadh a bhios againn, cha bhi gin ann idir beò tro na làithean saora, agus chì sinn an uair sin nuair a thèid a h-uile duine air ais dhan an sgoil no dhan an sgoil-àraich, ma tha sibh ag iarraidh seiseanan a bharrachd. Ach chun an uair sin, cha bhi againn ach aon eile air Dihaoine, agus tha mi an dòchas gum faic mi ann sibh. Nise, tha sinn a' dol a chur crìoch air an t-seisean le òran, agus dè bhios sinn a' seinn aig deireadh gach seisean Bookbug? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agaibh air seo a-nis, agus gum bi sibh ga sheinn cho àrd 's as urrainn dhuibh. Nach bi? An dèan sinn còmhla e? Aon, dhà, trì. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium, tha mi an dòchas gun còrd na sgeulachdan ribh, agus bidh mise air ais le seisean slàn Bookbug air Dihaoine aig 10:30. Agus tha mi an dòchas gum faic mi ann sibh. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh an-dràsta.